Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tag nrho ib tsoom mloog sawv daws. Zoo siab hnub no kuv Npib Vaj yuav rov los tham ib zaj dab neeg pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Zaj dab neeg no yog tuaj ntawm ib tug viv ncaus los yog ib tug niam tsev, koj kuj hais tias kom kuv muab koj zaj dab neeg tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Yog li no, nej cov ua niam ua txiv, ua phooj ua ywg ua siab ntev nrog kuv mloog mus seb tus niam tsev los yog tus viv ncaus no zaj me neej neeg thiab nws lub neej thaum pib txog thaum xaus yuav zoo li cas. Tus viv ncaus no koj kuj hais tias tu siab kawg kuv lub niag neej tiam no, cas yuav lwj siab ua luaj. Es hnub twg kuv txoj sia lig tus thiaj li dim txoj niag kev lwj siab no, thiab thiaj li tsis hnov tsis paub tsis pom txog txoj niag kev lwj siab, nyuaj siab tsaus ntuj nti zoo li niaj hnub tam sim no lawm. Puag thaum kuv tseem hluas, kuv tseem yog hluas nkauj, hnub nyoog muaj 18 xyoo, kuv tseem nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob, ces kuv muaj ib tug hluas nraug tuaj ua teb nyob rau ntawm peb lub zos. Ces nws tuaj pom kuv, ces nws kuj nyiam nyiam kuv kawg li thiab. Ces wb kuj sib tham ua nkauj ua nraug los tau ob peb lub xyoos. Tab sis kuv tus hluas nraug no, nws yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb, nws muaj txiv xwb, nws tsis muaj niam lawm. Yog li no lawv thiaj li xa nws tuaj ua teb xa nas nyob rau ntawm peb zos, tab sis kuj yog nyob rau puag nram qab zog lawm thiab, nyob ib nyuag qho deb tsawv thiab. Ces nws los tham tham kuv, ces wb kuj sib sib tham ua nkauj ua nraug tej hnub, yog hais tias nws tsis muaj dab tsi ua, ces nws kuj los pab kuv niam thiab kuv txiv peb ua teb hnub puas thiab. Yog li ntawd, thaum kuv niam thiab kuv txiv lawv paub hais tias nws yog me nyuam ntsuag xwb, es txom txom nyem, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv txawm tsis pub kuv tham nws. Ces wb kuj nyiag nyiag sib ntsib thiab sib tham tau ob peb lub hlis tom qab ntxiv, ces kuv tus hluas nraug ntawd nws thiaj li hais rau kuv hais tias, yog hais tias kuv nyiam thiab hlub nws tiag no, seb kuv puas kam yuav nws thiab mus nrog nws nyob. Nws los txom txom nyem thiab nws xav muaj ib tug poj niam los pab nws khwv rau hauv nws lub neej, es kom lub neej thiaj li tsis txom txom nyem zoo li yav tag los lawm thiab. Nyob li ntawm kuv los kuv kuj nyiam nws thiab kuv kuj txaus siab yuav ua nws tus poj niam. Ces muaj ib hmo nws tuaj nrog kuv nyob, nws thiaj li hu xov tooj rau nws ib tug txiv ntxawm hais tias nws los txom txom nyem li, xav yuav poj niam thiab, ua li txiv ntxawm lawv ho xav li cas thiab lawv puas pom zoo nws yuav poj niam. Ces nws tus txiv ntxawm thiaj li hais rau nws hais tias, yuav los yuav, koj los txom txom nyem li, koj txiv los niag quav quav yeeb thiab, tsis tag li ntawd kuj tsis muaj tus los ua noj ua haus ua mov rau koj tej kwv yau noj thiab. Ces yuav los yuav, es yog hais tias koj yuav los no ces coj los puag tom txiv ntxawm tsev. Ces kuv tus hluas nraug nws kuj teb rau txiv ntxawm hais tias, ua li ib chim yog hais tias los tiag no mam li los tom txiv ntxawm tsev. Ces hmo ntawd kuv tus hluas nraug wb nyob nyob twb lig lig, twb 10 moos mus rau 11 moos ntawd lawm. Ces kuv tus hluas nraug thiaj li hais rau kuv hais tias twb lig lig lawm thiab, kom kuv kav tsij pw. Txiv ntxawm lawv los kuj nyob ib nyuag qho deb tsawv thiab, wb tsis tau luag mus, ces cia wb pw kaj ntug, yuav kaj ntug koj sawv los ua tshais es kuv mus pw tom kuv tus phooj ywg lawv lawm, es yuav kaj ntug koj sawv los ua tshais thaum twg no kuv los wb mam li mus. Ces kuv tus hluas nraug nws hais li ntawd rau kuv, ces nws txawm mus pw tom nws tus phooj ywg lawv lawm, ho kuv los kuj mus pw lawm thiab. Ces kuv pw pw yuav kaj ntug 3 moos qaib qua zom zaws, ces kuv thiaj li sawv los mus rauv taws thiab ua tshais noj. Tab sis thaum kuv sawv los rauv taws ciaj, ces kuv muab mov cub rau hauv. Ces kuv nyob nyob ib me pliag zoj kuv txawm tawm mus nqa taws. Thaum kuv mus nqa taws kuv mus txog rau nraum zoov, Ces kuv tus hluas nraug nws twb nyob rau nraum zoov lawm. Ces nws kuj hais rau kuv hais tias kom wb pais twb yuav kaj ntug lawm thiab. Ces kuv niam lawv los kuj tsis tau sawv, ces kuv thiaj li xav hais tias pais los pais, kuv twb rauv taws rau lawm, nyaj ib pliag kuv niam lawv yuav sawv thiab. Ces thaum no kuv tus hluas nraug wb txawm los lauj, ces wb los twb tsis tau kaj ntug ces wb txawm los. Ces ib me pliag zoj xwb wb nyuam qhuav los dhau plaws ntug zos rau nram hav no xwb, ces tseem tsis pom kuv niam lawv kab teeb liab pliv lawv wb qab lawm. Kuv niam thiab kuv tus niam laus nkawd thiaj li lawv wb qab tuaj caum wb tuaj caum kuv lauj. Ces thaum no kuv niam nkawd khiav khiav tas zog, kuv twb hais kuv tus hluas nraug wb hais tias tsam ib pliag yog kuv niam lawv tuaj caum wb es kom wb khiav nkaum. Ces kuv tus hluas nraug kuj hais tias tsis ntshai, txawm li cas los kuv twb coj koj los lawm, wb tsis nkaum, wb nyob ntawm no, wb maj mam mus, yog hais tias yog niam lawv tuaj caum tau wb tiag tiag no, kuv mam li thov lawv thiab, kuv twb coj koj los txog no lawm, koj tsis txhob ntshai. Ces kuv kuj tsis ntshai, kuv kuj hais tias ua li los ua li, nws twb tsis ntshai ces kuv kuj tsis ntshai thiab. Ces thaum kuv niam nkawd tuaj caum yuav luag tau wb ces kuv niam hu tawv tawv, hu kiag kuv lub npe, ces hu tawv tawv ob peb suab ces txawm cem kiag kuv, cas koj tsis tsim txiaj li, koj lam caum koj tus hluas nraug no los dab tsi li no. Ces kuv kuj tsis pom qab hais li cas rau kuv niam lawv thiab, kuv tus niam laus los kuj nrog kuv niam tuaj thiab. Kuv niam thiab kuv tus niam laus nkawd ob leeg tuaj caum kuv xwb. Ces thaum no kuv niam tuaj txog ntua ces kuv tus hluas nraug saib zoj kuv niam cem cem kuv tas zog li, ces kuv tus hluas nraug thiaj li txhos caug ntua hauv av thov kiag kuv niam tias thov lauj niam lauj, txawm li cas los kuv twb coj nws los txog no lawm, ces txawm li cas los kuv yeej yuav coj nws mus thiab kuv yeej yuav yuav nws. Es thov koj ua niam, koj tsis txhob cem cem nws thiab txhob coj nws rov qab, es cia nws nrog kuv mus. Es txawm muaj dab tsi los wb mam li tuaj pab koj, wb mam ob leeg tuaj pab koj. Ces kuv niam cem cem, kuv niam txawm cem hais tias niag ntsej muag pluag zoo li koj tseem muaj cuab kav tuaj coj thiab tuaj yuav kuv tus ntxhais, kuv tus ntxhais kuv tsis pub yuav koj. Ces kuv niam tsawv nkaus kuv cov plaub hau, muab kuv cab kiag los pem toj zog no. Ces kuv tus hluas nraug nws sawv tsees los txog ntua pem toj no, nws rov qab los txhos caug ntua khawm nkaus kuv niam lub hauv caug. Ces nws hais rau kuv niam hais tias thov koj thiab niam, txawm li cas los kuv yeej nyiam nws, kuv yeej hlub nws, kuv thiaj li coj nws los. Es thov koj ua niam ho zam txoj kev dav rau wb sib yuav thiab. Es txawm hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv ua lub neej txom txom nyem los kuv mam li hlub hlub nws thiab kuv mam li rau rau siab khwv kom wb lub neej txhob txom nyem zoo ib yam kuv niam thiab kuv txiv lawv lawm. Es thov koj ua niam ho cia nws nrog kuv mus thiab. Ces thaum no kuv niam thiaj li cem cem kuv tus hluas nraug thiab ua heev rau nws hais tias kuv tsis yog koj niam, tsis txhob los thov thov kuv, saib koj niam nyob qhov twg kav tsij mus thov mus hais koj niam. Ho nyob li ntawm kuv tus ntxhais ces kuv tsis pub mus yuav ntsej muag pluag li koj. Ces thaum no kuv quaj quaj thiab kuv kuj chim chim, kuv kuj tsis paub hais li cas rau kuv tus hluas nraug li thiab. Ces kuv niam lawv cia li muab kuv cab los mus lawm xwb, ho ntawm kuv tus hluas nraug ces kuv kuj tsis paub hais tias xyov nws nyob ntawd ntev lo lus nws mam li mus tsev lawm. Ces kuv niam lawv coj kuv los txog rau pem tsev, ces twb tsis tau kaj ntug, ces kuv niam lawv muab kuv coj mus kaw kiag rau hauv txaj. Ces lawv yeej muab liaj kiag sab nraum no zoo zoo khov khov rau lawm. Ces kuv tus hluas nraug nws txawm hu xov tooj tuaj los kuv niam lawv yeej tsis pub kuv nrog nws tham li. Lawv tsuas yog hais rau nws hais tias poj niam muaj coob puag tom tej kom nws mam li mus yuav. Ho nyob li ntawm kuv ces lawv yeej tsis pub yuav li. Ces kuv chim chim siab tas zog ces kuv yeej tsis pom qab ua li cas li. Kuv niam lawv los yeej ntshai tsam kuv tus hluas nraug ho hu xov tooj tuaj rau kuv ces wb ho nyiag kev khiav thiab. Ces kuv lub xov tooj los kuv niam lawv kuj muab cia lawm. Kuv tus hluas nraug hu tuaj los lawv yeej tsis pub nws nrog kuv tham li. Ces thaum no kuv kho siab thiab kuv chim chim siab. Ces tom qab tau ob peb hnub ntawd ces kuv niam lawv thiaj li muab kuv xa tuaj mus nyob rau puag nram nroog. Kuv niam lawv kuj ua tau ib lub tsev nyob rau puag nram nroog thiab, rau kuv cov kwv yau lawv, los yog kuv cov niam hluas lawv tuaj kawm ntaub kawm ntawv thiab. Ces kuv niam lawv thiaj li muab kuv xa los mus nyob rau puag tom nroog no. Ces kuv niam lawv muab kuv xa los nyob rau puag tom nroog no tau li ob peb lub hlis, ces txawm muaj ib tug hluas nraug, Nws tuaj ncig tab laj thiab nws tuaj ua si, ces nws txawm tuaj ntsib kuv pem tab laj, ces nws caum kuv los rau nram peb tsev, los saib peb tsev. Ces thaum ntawd kuv cov niam hluas los lawv yeej kawm ntawv tag, lawv yeej mus tsev lawm thiab, tshuav kuv ib leeg nyob lawm xwb. Ces kuv tus hluas nraug no nws los nrog kuv nyob nyob ib me pliag zoj ces nws kuj rov qab mus tsev lawm. Tus hluas nraug no nws kuj yog ib tug neeg loj siab thiab ntxim nyiam kawg. Tom qab nws mus tsev tau ob hnub ces nws rov qab tuaj. Hnub ntawd nws rov qab tuaj txog rau ntawm peb tsev, ces nws wb nyob nyob ib hnub yuav tsaus ntuj, ces nws kuj hais rau kuv hais tias seb kuv puas kam yuav nws, yog hais tias kuv kam yuav nws no ces nws yuav kuv, nws coj kuv mus ua nws tus poj niam. Thaum ntawd yus los chim chim siab, ces yeej tsis nco qab xav txog hais tias tsam ib ntsis ho mus ua lub neej yuam kev thiab luag tsis hlub yus. Ces wb sib sib dag, ces wb txawm sib caum los mus sib yuav. Ces thaum no wb los mus sib yuav, ces lawv kuj hu wb plig thiab peb kuj mus ua tshoob los. Tom qab peb mus ua tshoob los, kuv tus txiv wb kuj ua lub neej ntsiag to sib sib hlub los tau ib lub xyoo thiab. Ces kuv txawm muaj nws ib tug me nyuam, thawj thawj tug me nyuam ntawd los kuj yog tus tub thiab. Ces xyoo ntawd kuv muaj nws tus me nyuam los tau yim lub hli. Ces muaj ib hnub ces kuv txawm mob mob plab, ces kuv thiaj hais kuv tus txiv hais tias tsis paub xyov yog ua cas kuv ho mob mob plab. Ces thaum no kuv tus txiv kuj xoom xaim tsam yog kuv mob plab yug me nyuam, ces nws thiaj li thauj kiag kuv mus rau tom hoo maum. Ces thaum wb mus txog rau tom hoo maum ces kuv cia li mob plab ntawd nthav, ces kuv txawm cia li yug kiag tau tus me nyuam ntawd los. Ces tus me nyuam no nws tsis tau muaj cuaj hlis, ces nws muaj yim hli xwb, ces yug tau los nws nyob ib pliag ces nws thiaj li tuag lawm. Ces thaum no kuv yug tau tus me nyuam no los nyob ib pliag ces nws txawm tuag lawm. Ces kuv quaj quaj, ces kuv tus txiv nws txawm plhws kuv taub hau hais tias kom kuv tsis txhob quaj thiab txhob tu siab, es tej zaum ntshe yog nws tsis xav ua neeg nyob nws thiaj li tuag lawm xwb, es kom txhob quaj, txawm li cas los nws twb tuag lawm ces kom kuv tsis txhob quaj, es wb mam li yug dua. Txawm zoo li cas los tsuav wb sib sib hlub xwb. Ces kuv tus txiv nws yeej los tu tu kuv, tu qaib rau kuv noj nyob nyob nruab hlis puv hli nkaus thiab. Ces tau ib lub xyoos tom qab no wb kuj rov qab muaj ib tug me nyuam thiab. Tab sis kuj tsis paub hais tias yog vim txoj hmoo los yog vim dab tsi thiab. Ces tom qab no tus me nyuam no muaj rau lub hli xwb, ces tus me nyuam no nws txawm rov qab poob. Ces thaum no rov qab poob tus me nyuam no zaum thib ob no thiab. Ces kuv tus txiv nws yeej tsis tshua xav hlub kuv pes tsawg. Ces wb thiaj li mus saib, wb thiaj mus saib hmoov ntawm ib tug niam tais poj saub. Ces nws kuj hais rau wb hais tias wb txoj hmoo yeej phem, wb thiaj li tsis tau me nyuam xwb, tab sis kom wb kav tsij nrhiav neeb nrhiav tshuaj rau, yeej yuav tsum tau xwb. Yog li no kuv tus txiv wb thiaj li los tsev. Thaum wb rov qab los tsev, wb kuj los nrhiav nrhiav neeb nrhiav tshuaj raws li niam tais poj saub hais thiab. Ces tau ib lub xyoos tom qab no, wb nrhiav nrhiav neeb nrhiav tshuaj tuaj kho kho kuv, ces kuv kuj rov qab muaj ib tug me nyuam thiab. Tus me nyuam thib peb no nws kuj yog ib tug me tub thiab. Kuj tsis paub hais tias xyov yog ua li cas twb nrhiav nrhiav neeb nrhiav tshuaj thiab, tab sis cas yeej tsis raws li lub siab xav li. Tom qab kuv muaj tus me nyuam no los rau yim lub hlis, yuav luag txog cuaj lub hlis ntawd tab tom yuav txog caij yug xwb, ces kuv txawm cia li mob plab hav heev. Ces kuv tus me nyuam no, kuv txawm cia li mob plab hav heev, ces kuv txawm rov qab yug kuv tus me nyuam no tau tus me nyuam no los. Thaum yug tau tus me nyuam no los, yug tau los nws yeej nyob ib me pliag thiab nws mam li rov qab tuag lawm. Ces thaum no yug tau tus me tub no los txog ces nws ib sab ntsej muag yeej xiav tag li. Ces yug tau kuv tus me nyuam no los, los nyob ib pliag nws yeej rov qab tuag lawm thiab. Ces thaum no kuv tus txiv nws chim chim siab. Kuv tus me nyuam thib peb no nws chim chim, nws yeej tsis xav los tu kuv, tsis xav los nrhiav qaib nrhiav tshuaj rau kuv noj li lawm, thiab nws yeej tsis xav los tu los ua zaub ua mov rau kuv noj li yav tag lawm thiab. Ces kuv thiaj li paub kiag hais tias tej zaum ntshe yog kuv yug tsis tau me nyuam rau kuv tus txiv, es nws thiaj li chim chim thiab nws thiaj li tsis xav tu kuv, thiaj li tsis xav ua zaub ua mov rau kuv noj lawm. Ces kuv tus kheej los yeej tu siab kawg, peb ua neeg nyob yeej tsis muaj ib tug neeg twg es yuav tsis xav kom muaj tub muaj ki, Yeej xav xav kom muaj tub muaj ki nrog luag thiab, tab sis vim yog txoj hmoo es thiaj zoo li no lawm xwb. Es kuv quaj quaj, kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias, kuv yeej paub hais tias kuv yug tsis tau me nyuam rau koj es koj chim chim, koj thiaj li tsis xav los ua zaub ua mov rau kuv noj, thiab thiaj tsis xav los tu kuv lawm puas yog? Ces kuv hais li no rau kuv tus txiv, ces thaum no kuv tus txiv ua qhov ntsej muag dub nciab thiab hais rau kuv hais tias, niag maum dev xyob txhiaj li kuv twb yug tsis tau ib tug me nyuam rau nws li, kom tsis txhob nrog nws nyob nyob lawm, es kom kuv kav tsij khiav mus. Tab sis cov kwv tij lawv kuj tsis pub kuv khiav mus thiab, vim hais tias kuv tseem nyob nruab hlis ces lawv yeej tsis pub kuv mus. Lawv yeej hais hais nws thiab, tab sis nws yeej tsis yuav lawv hais li. Ces kuv kuj lam nyob nyob kuv puv hli lawm. Tab sis mas kuv tus txiv nws yeej ua phem phem rau kuv, thiab nws yeej ntiab ntiab kuv kom kuv kav tsij khiav mus. Yog hais tias kuv tsis khiav mus ces nws yuav muab kuv tua kom kuv tuag kiag xwb. Yog hais tias kuv ntshaw ntshaw nws li, ces nws yuav muab kuv tua kom kuv tuag kiag rau nws ob txhais tes es kuv thiaj li zoo siab. Ces nyob li ntawm kuv tus kheej los kuv yeej ntshai ntshai tuag thiab, yug los ua neeg ib tiam xwb yeej tsis xav tuag. Ces nws cem cem kuv phem phem ua lwj ua liam, ces kuv kuj mus hais rau cov kwv tij thiab. Tab sis cov kwv tij lawv kuj hais tsis tau nws thiab, ces lawv kuj hais rau kuv hais tias lawv los yeej hais tsis tau nws thiab. Nws yog tug neeg tawv tawv li, ces cia nws ua raws li nws lub siab nyiam xwb, seb nws ho yuav zoo li cas. Ces thaum kwv tij hais li rau kuv lawm ces kwv tij los twb hais ob peb zaug lawm thiab, kwv tij yeej dhuav dhuav lawm, kwv tij tsis xav hais lawm thiab. Ces kwv tij thiaj hais rau kuv hais tias kom kuv kav tsij mus neej mus tsav, es muaj dab tsi los mam li hu mam li sib tham xwb. Ces thaum no kwv tij hais li ntawd rau kuv lawm ces kuv thiaj li tau mus neej mus tsav. Ces thaum kuv mus txog tau tom neej tsa ces peb kuj sib tham, ces kuj hu kuv tus txiv lawv tuaj thiab. Ces peb kuj sib sib tham hais tias yog li kuv los kuj yug tsis tau me nyuam rau nws thiab, nws thiaj li tsis xav hlub kuv. Ces yog hais tias tsis xav sib yuav los ua tib zoo hais es cia nyias nyob nyias xwb. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj hais li ntawd rau kuv tus txiv thiab. Ces kuv tus txiv los nws yeej zoo siab hlo hais tias yog lawv ho hais li ntawd los nws tsuas nqa tes ua lawv tsaug xwb. Ces tej kwv tej tij tej neej tej tsa los lawv yeej hais hais wb dhuav tag lawm thiab. Ces lawv los yeej dhuav dhuav lawm, lawv tsis xav hais plaub hais ntug ntxiv. Ces yog li no, ntawm kuv tus txiv thiab kuv wb ces lawv ua ntaub ntawv rau wb niam tes sib nrauj tag lawm, es thiaj li dim plaws lub niag neej lwj siab thiab tsaus ntuj nti nyob nrog kua muag lawm mog. Es thaum kawg no kuv muaj ib lo lus hais tuaj mus rau peb ib tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus paub hais tias, yog hais tias nej leej twg ho muaj tej khub hluas nkauj hluas nraug nyuam qhuav sib ntsib, es ho npaj siab hais tias yuav mus ua lub neej, los kav tsij sib tham kom paub, tham kom ntev kom paub hais tias luag puas yuav hlub yus tiag, thiab luag yog neeg zoo los yog neeg phem, es mam li mus yuav thiaj li tsis ua lub neej yuam kev zoo ib yam li kuv nawb mog. Es tus viv ncaus no koj zaj dab neeg ces kuv muab hais los tso tseg li no lawm xwb. Thov kom peb tsoom mloog sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab lom zem mus kom ntev ntev.